Niam ntxawm pw khoom cuab lug, tij laug pom tij laug ntoo tawv tawv, tij laug thiaj li deev niam ntxawm. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hnub no kuv kuj muaj caij muaj nyoog rov tuaj mus ntsib kuv cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es xws li hnub no kuv kuj txais tau ib txoj neej neeg xa tuaj ntawm no ib tug me tij laug tuaj thiab. Es nyob rau tus tij laug zaj ntawm no ces nws yuav muab tham mus tob tob txog ntua rau txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw. Es ua ntej kuv yuav mus tham txoj neej neeg ntawm no ces kuv thov los hais ob peb lo lus tso. Yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg lub hnub nyoog tseem tsis tau txog 18 lub xyoo, los yog hais tias koj yog tus phooj ywg tsis nyiam txog txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw, ces kuv thov caw koj tawm mus koom nyob rau lwm tshooj, kuv tsis xav li cas rau koj nawb mog. Ho yog hais tias koj xav tias los koom kuv nyob li zaj ntawm no es nws tsuas yog ib lo lus tham pem xwb, ces kuv thov yaum coj caw koj nrog rau kuv cov niam cov txiv es nej ua lub siab ntuj ntev koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav muab tham coj mus xaus zoo li cas nawb mog. Tus tij laug no nws hais tuaj hais tias nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces no kuv thiab kuv poj niam wb twb xub los sib yuav lawm nawb. Wb twb sib yuav tau no ob lub xyoo ces wb twb muaj ib tug me nyuam lawm. Ces wb los kuj yog tus me nyuam nrab nyob ntawm no peb cov kwv tij xwb thiab. Wb tseem tshuav ib tug tij laug loj hlob, tab sis tus tij laug loj hlob ntawd ces mus txawv teb chaws lawm thiab. Ho no wb tus kwv ntawm no ces nws yog ib tug kwv ntxawg na. Nws yog ib tug kwv ntxawg ces no nws mus tham tham tus niam ntxawm ces nws thiaj li yuav tus niam ntxawm los lawm. Thaum nws yuav tau tus niam ntxawm los no ces yeej yog kuv poj niam wb yog ob tug no tau nta kuv niam ntxawm thiab kuv tus kwv ntawm no. Vim yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb los laus lawm ces nkawd twb tsis muaj nyiaj los nta lawm. Ces raug rau no kuv poj niam wb tau nta na. Kuv poj niam wb tau nta ces wb tus tij laug nyob tim txawv teb chaws los nws kuj xa nyiaj los rau peb nta no tus kwv ntawm no thiab. Ces thaum no peb thiaj li muab tus kwv thiab tus niam ntxawm ntawm no nkawd rooj tshoob ua mus tag lawm na. Peb muab nkawd rooj tshoob ua mus tag ces kuv poj niam wb los wb kuj xav hais tias wb yuav tawm tsev. Tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv tsis kam na. Vim hais tias kuv tus poj niam mas nws yog ib tug neeg siab zoo zoo siab loj loj tas zog. Es nws hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv, ho no tus kwv ntawm no yuav nyab los txog niam ntxawm los txog los yeej yog nws no tawm nyiaj tawm txiaj los mus nta xwb. Ces kuv niam lawv tseem tsis tau pub wb tawm na, kuv niam lawv tseem hais tias kom wb nyob nrog lawv xyoo puav tso, es wb khwv nyiaj tau thaum twg ces wb mam li tawm no na. Ces thaum no peb sib hais ces kuv niam lawv tsis pub wb tawm ces wb thiaj rov qab ua siab nyob. Wb ua siab nyob tab sis mas kuv ces kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm na. Kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau no lawv cov niag tsev kho mob. Ho kuv tus poj niam no ces nws yeej no ua paj ntaub muag na. Kuv tus poj niam ces ua paj ntaub muag, ho kuv ces nyob hauv tsev kho mob ces wb yeej khwv khwv tas zog, tab sis qhov wb khwv khwv no los yeej laib laib nyiaj thiab. Ho tus niam ntxawm thiab tus kwv ntawm no ces tus kwv los kuj tsis ua dab tsi, kawm ntawv tsis tag ces kuj los nyob xwb thiab. Ho tus niam ntxawm los no kawm ntawv tsis tau tag ces kuj nyob xwb thiab na. Ces kuv niam nkawd los yeej muaj liaj muaj teb ntau thiab muaj pas ntses thiab, tab sis mas nkawd laus lawm ces nkawd zov tsis tshua tau lawm thiab. Ces thaum no yuav tau tus niam ntxawm thiab tus kwv no yuav tau tus niam ntxawm los, ces thiaj tias kom tus niam ntxawm thiab tus kwv ntawm no nkawd mus zov pas ntses no. Ces kuv poj niam ho ua paj ntaub ces nws ho tau tau nyiaj thiab. Ho nyob li ntawm kuv nyob rau cov niag no tsev kho mob me me ntawd los kuj tau nyob thiab kuj tau nyiaj me ntsis thiab. Ces dhau lub sij hawm ntawd los mus tau ob peb lub hlis tom qab na, thaum peb ua tshoob tag rau no tus kwv thiab tus niam ntxawm lawm ces twb tau tsib lub hlis lawm ces tus niam ntxawm mam li muaj me nyuam na. Tus niam ntxawm muaj me nyuam ces thaum no ces tus niam ntxawm qaub qaub qav tas zog los. Nws muaj me nyuam ces nws yeej ntuas ub iam xwb, yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Ces txhua yam ces yeej txib tus kwv li txib tus kwv no, yuav haus ib khob dej xwb los yeej hais tias kom tus kwv mus hliv rau haus. Ho yuav noj ib qho nyuag mov xwb los yeej hais tias kom tus kwv mus no hais los rau noj xwb. Ces nws yeej ua tus sab sab, nws yeej sawv tsis taus kiag ntawm lub txaj los li na. Ces thaum no ces hais tias nkawd nyob tsis taus pem teb lawm ces cia kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab mus zov dua. Es cia tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd los nyob ib ntus nram tsev tso, vim hais tias tus niam ntxawm qaub qaub qav. Ces nyob pem teb los tsis muaj dab tsi noj thiab sab sab es xav los nyob nram tsev no na thiab xav los kuaj me nyuam. Ces kuv los kuv kuj yog ib tug neeg nyob rau no chav kuaj me nyuam thiab na yom. Ces tus niam ntxawm thiaj tau tuaj kuaj ntawm kuv na. Tus niam ntxawm tuaj kuaj ntawm kuv ces kuv kuj tau muab tshuaj los kuv kuj tau kuaj nkawd tus me nyuam rau nkawd thiab. Ces lub sij hawm no los twb tau ob lub hlis lawm thiab os. Ces thaum no kuv tus niam ntxawm ntawm no nws muaj me nyuam ces nws sab sab ces nws da lub luam ntawm tej xwb na. Nws ncaj qhov twg ces nws yeej pw qhov ntawd li lawm. Ces nyob muaj ib hnub ces kuv niag kwv tseem no mus pem peb txiv hlob lawm na, tus txiv hlob lawv tseem ua ib thaj neeb kho ib niag no tij laug thiab. Es mus no ces yuav tau haus dej haus cawv ntau ntau na yom, ces tus tij laug uas tus kwv tseem mus lawm na. Ces ua cas kuv poj niam los no ho mus muag paj ntaub pem tab laj lawm thiab. Ces kuv los txog ces kuv niag niam ntxawm cia li pw tib lub me ncuav cuab lug xwb. Es niag niam ntxawm no cia li tsis hnav xab liv tuaj hauv qab li, pw tib tug me khoom cuab lug. Es nws yeej tsis qaws nws daim tiab li na, nws tias nws sab dhau li es nws tsis nco qab qaws li. Ces ua cas thaum no yus pom nws lub me ncuav cuab lug ces yus qhov niag no yus tus niag kwv los cia li tawv lawm thiab. Xyov ua cas nyob thaum nyob tim tsev kho mob yus yeej tau pom tej niag poj niam tej niag khoom pawg pes lug los yus yeej tsis nco qab tawv li. Tab sis ua cas zaum no yus pom niam ntxawm yus cia li tawv tawv tas zog na yom. Ces kuv qhov khoom cia li tawv tawv ces kuv saib pes tsawg zaus los niam ntxawm mas pw tib tug no qaj qaug nyo xwb, tsaug li tsaug zog xwb na. Ces kuv tseem xav tias niag no kuv poj niam los tsis nyob lawm thiab, ho kuv niag kwv los tsis nyob lawm thiab, ces zaum no kuv sim muab niam ntxawm xyuas kiag ib teg ho. Mas niam ntxawm yeej yog ib tug neeg zoo nkauj thiab na, niam ntxawm yog muab hais los mas tseem zoo nkauj tshaj kuv tus poj niam lawm thiab os. Ho kuv tus kwv ntawm no los nws kuj yog ib tug neeg zoo zoo nraug loj loj siab thiab na. Ces yus yeej xav lawm tias lawm hnub nws yug tau nws tus me nyuam los ces yeej zoo nkauj zoo nraug ib yam no niam ntxawm thiab tus kwv nkawd. Tab sis mas ua cas yus pom niam ntxawm yus saib thaum twg los nws yeej pw tib lub me ncuav cuab lug ntawd. Yeej tsis hnav xab liv li, nws muaj me nyuam ces nws tseem hnav cov niag ka poos na yom. Ces tib daim ka poos yaws tag ces thaum no ces yus tawv tawv na. Kuv tawv tawv ces kuv cia li xav kiag hais tias kuv cia li muab tus niam ntxawm ntawm no deev kiag xwb. Tab tom thaum no nws nkees nkees thiab nws tsis muaj zog ces cia kuv muab nws deev no na. Ces kuv los muab nws deev ces kuv hle kiag kuv lub ris ces no kuv twb muab nws daim tiab, nws daim tiab mas yeej qawm lug xwb os. Ces kuv thiaj muab niam ntxawm tig hlo los na yom. Thaum no mas nws pw ua ntsais lawm ces kuv thiaj muab nws pw ntxeev tiaj kiag ces nws no mam li hnov na. Nws mam li hnov ces nws saib kiag nws daim tiab ces yaws tag ces nws hais rau kuv tias, Ua hlob, koj ua dab tsi li koj rau kuv na? Ces kuv cia hais tias, Niam ntxawm, twb yog tias kuv pom koj pw sab sab kuv xav no kuv yuav xav tshuaj rau koj xwb. Ces niam ntxawm txawm tias, Ua es no koj niam nqa koob xav tshuaj los? Ces kuv cia taw tes rau kuv niag noov na, Kuv rab koob xav tshuaj nyob no ne, koj tsis pom los? Twg kom koj es pw tib tug me ncuav cuab lug xwb na. Yog tias sab sab thiab nkees nkees ces pw hauv txaj es txhob pw li no as. Ces thaum no niam ntxawm cia hais rau kuv tias, Ua hlob, koj txhob ua li koj rau kuv, nyob tsam ces no koj tus kwv paub lauj. Los kuv hais tias, Paub thiab tsis paub los kuv tsis khe li na. Es no li cas los kuv tsuas kuv tau muab koj deev xwb, vim tias koj cia kuv pom lawm ces kuv qhov noov tawv tawv ces kuv ua tsis tau li cas lawm thiab. Ces thaum no kuv cia hais tias, Niam hlob, niam ntxawm, cia rau kuv xav ib koob tshuaj rau koj niag me nyuam ntawm koj mas. Yog tias kuv xav ib koob tshuaj koj tus me nyuam ntawm koj thiab zaum koj yuav muaj zog tuaj thiab no na. Yus mas yog ib tug kws kho mob mas yus yeej txawj txawj dag thiab os. Ces thaum no niam ntxawm cia li kam na, niam ntxawm cia li kam ces niam ntxawm cia li nrhab ceg kiag ces kuv cia li deev niam ntxawm na. Kuv cia li muab niam ntxawm ua kiag mas ntuj, thaum no niam ntxawm mas kua ntau tsis ntau. Nyuam qhuav muaj plab nyuag me nyuam ob hlis xwb ces twb tsis tau pom na yom, tab tom zoo zoo puag xwb. Ces kuv cev tes mus zuaj kiag no niam ntxawm ob lub mis, ua cas ob lub mis niam nruj nreem xwb thiab. Ces kuv zuaj kiag nws ob lub mis ces rov qab kov kiag los txog ntua ntawm nws lub pawj mas yus rab niag noov mas ib xoom ib xoom mas yus rab noov khiav yeev ntawm nws lub no me qhov xwb. Ces thaum no kuv muab niam ntxawm ua tsuag tsuag ob peb teg ces kuv cov niag phev tawm plaws. Ces kuv yeej tsis rho tawm li thiab na yom, kuv tseem hais rau niam ntxawm tias niam ntxawm, qhov ntawm no no ces kuv yuav tso coj mus yug no koj tus me nyuam hauv plab na, es kuv tsis rho tawm os no ces niam ntxawm tias kav tsij tso kiag thiaj li zoo nyob, yog koj no rho lawm ces tsis tshua zoo nyob lawm na. Ces niam ntxawm cia li hais li no rau kuv thiab ces kuv muaj muaj siab na ces kuv tseem hais rau niam ntxawm tias ub niam ntxawm, es yog tias muaj lwm zaus no wb pom lawv wb pw li no ua ke lawm na. Ces niam ntxawm los niam ntxawm cia li muaj siab rau kuv lawm thiab ces no wb thiaj li ua ib teg li no tag no. Ua ib teg li no tag nrho ces zoo zoo kuv siab na, ces thaum no kuv muaj siab muaj zog zis rov qab los no ua hauj lwm toj. Ho niam ntxawm ces niam ntxawm yeej nkees nkees ces niam ntxawm cia li khiav kiag mus pw hauv txaj lawm na. Khiav kiag mus pw hauv txaj ces twb yog ib chim ib tag hmo ces kuv niag kwv mam li los. Kuv niag kwv mam los tib tug qaug qaug cawv los ces niam ntxawm twb tsis muaj siab rau niag kwv li lawm, niam ntxawm cia li muaj siab rau kuv xwb. Tab sis mas kuv tus poj niam ces nws yog neeg muaj paj ntaub xwb ces nws yeej tsis tshua mus qhov twg kiag li na. Ces ua cas no muaj ib hnub ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem los thiab. Nkawd los pem liaj los ces nkawd hais tias no kom no tus kwv thiab niam ntxawm nkawd mus pw pem liaj. Es kuv niam nkawd los mus, nkawd los mus saib no tus txiv hlob ib chim, tus txiv hlob mas no hnub lawv ua neeb ntawd ces nws ho tsis tshua xis neej thiab ces lawv coj tuaj mus tsev kho mob loj lawm thiab na yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau tso tseg cov niag no khoom rau wb zov na, rau niam ntxawm thiab tus kwv nkawd mus zov na. Ces kuv niam nkawd los mus lawm ces tus kwv los no mus thiab, tus kwv niam ntxawm nkawd ho ob leeg mus. Ob leeg mus ces tus kwv hais tias no kom niam ntxawm nyob pem teb, tus kwv rov qab los no ib chim tsaus ntuj tus kwv mam li mus. Tus kwv tsuas yog xa niam ntxawm mus xwb ces no tus kwv yuav los, tus kwv tshuav ib qho me hauj lwm es tus kwv los mus ua tso no na. Vim tias thaum no ces tus kwv yeej tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces nws tseem mus xa nws cov ntaub ntawv uas nws yuav mus tsav tsheb loj na yom. Ces ua cas kuv niag kwv cia khiav rov qab los txog ces hnub ntawd los kuj yog hnub kuv so hauj lwm thiab kuv ho tsis mus tim tsev kho mob thiab. Ces kuv nug niag kwv ces niag kwv hais tias no niam ntxawm ib leeg nyob pem teb xwb es kuv los xa kuv cov ntaub ntawv tso. Ces thaum no ces kuv muaj zoo siab kiag na, kuv xav kiag hais tias ntuj, niam ntxawm ib leeg nyob pem teb xwb ces zaum no kuv rov qab mus ces ntsib qab los li lawm lauj. Rov qab mus ces kawg tau ua niam ntxawm li lawm na, vim tias yus mas yus xav ua tsuag thaum nws lub plab tsis tau loj, es lub niag plab tsis tau nruj thiab niag me nyuam hauv tab tom xab xeeb na yom. Es thaum yug tau los yus yuav muab sim seb puas thooj li yus no na. Ces ua cas kuv cia li lawv qab niag niam ntxawm no qab mus na. Mas kuv poj niam mas nws yeej mus tso paj ntaub los nws yeej mus nrhiav paj ntaub rau ub rau no xwb ces nws yeej tsis tshua nyob tsev thiab. Ces kuv thiaj tau lawv qab mus txog pem no, pem tsev teb na. Pem tsev teb yug ntses ces niam ntxawm los yeej tseem pais sab sab ces mus txog pem los yeej rov qab mus pw xwb thiab. Ces kuv mus txog pem ces no niam ntxawm ces hais rau kuv tias hlob, koj tuaj ua dab tsi na? Es no koj twb mus hauj lwm ne? Ces kuv cia li hais rau tias twb yog tias hnub no kuv so dua lawm thiab, es kuv ho tsis mus hauj lwm lawm thiab, no niag kwv ho los mus lawm ces tus kwv hais tias kom kuv tuaj, es nyob tsam koj ib leeg koj tsis tau luag kuv thiaj tuaj xwb os. Thiab tau ntev ntev lawm kuv tsis tau tuaj saib tej niag pas ntses no es kuv tuaj saib seb puas fab xwb. Ces thaum no na, thaum no ces niag niam ntxawm yeej sab sab tab sis mas tab tom tav su ces niam ntxawm thiaj sawv los ua su rau wb noj. Ces wb noj noj su tag ces niam ntxawm rov qab mus pw na. Niam ntxawm rov qab mus pw, ces niam ntxawm tseem pais pw tib tug me nrhab ceg kus. Tib tug me nrhab ceg kus ho no pw tib tug tawm fws lug xwb na yom. Ces kuv saib pes tsawg los kuv tab hais tias, ub, no niag kwv no twb los mus tsev lawm thiab. Ces zaum no yus rov qab muab niam ntxawm ua ib teg ntxiv tso. Ces yus tseem xav tau lub siab lim hiam li no thiab ces kuv thiaj li rov qab deev niam ntxawm na. Niam ntxawm tseem pw pw ntawm no peb lub niag tsev teb mas muaj ib lub niag txaj nyob ntawd thiab na yom, ces niam ntxawm tseem pw ces niam ntxawm pw tib tug nrhab ceg kus. Ces kuv cia li rov qab hais rau niam ntxawm tias, niam ntxawm, koj puas kam lawm na? Yog hais tias kuv xav muab koj ua ib teg pem teb no na. Qhov uas kuv lawv koj qab tuaj no ces twb vim yog qhov no xwb tiag. Es yog koj no kuv tus kwv los txog ces koj txhob qhia hais tias kuv tuaj cuag koj no na. Ces niam ntxawm cia li hais rau kuv hais tias, kam kawg no niag kwv los qhov niag yeej tsis tshua haib thiab. Es kuv mas kuv yog tus neeg muaj poj niam ua ntej thiab kuv poj niam txawj txawj tu kuv mas zoo li kuv haib dua. Ces niam ntxawm cia li kam rau kuv ces kuv thiaj rov qab muab niam ntxawm deev ib teg muaj muaj ceem na. Thaum no mas yus nce hlo rau saum niam ntxawm plab mas niam ntxawm mas niam hlo los hlo ho ntsaj los ntsaj. Ho niam ntxawm tej me kua ces niam ntws sib laub sib lug no zoo li zoo nyob xwb. Es lub me qhov ces tib lub me nplua npleev zoo zoo ua tas zog xwb na yom. Ces kuv muab niam ntxawm ua tsuag tsuag pov khawv nkaus ces kuv thiaj tau los mus tsev lawm na. Ua tsuag tsuag tag nrho xwb ces niam ntxawm hais kiag rau kuv tias, pais koj kav tsij mus tsev. Es tej no xwb ces kuv mam li no saib es koj kav tsij mus tsev, nyob tsam ces koj niag kwv tuaj. Ces kuv thiaj tiaj lias los tsev dua lawm na, mas yus los tsev mas yus qhov me khoom sib kha mas yus los tau tib tug kaj siab lug xwb. Yus los txog mas yus nyob tib tug kaj siab lug ho yeej tsis nco qab txhawj dab tsi li na yom. Ces thaum no niag kwv los no ib chim xwb ces niag kwv rov qab mus pem niam ntxawm lawm thiab. Tab sis mas yus muab no niam ntxawm ua tag li no ces yus cia li tsis muaj zog los ua yus tus poj niam lawm thiab na. Kuv cia li tsis muaj zog los ua kuv tus poj niam ces wb pw hmo ntawd ces kuv poj niam tseem hais rau kuv, koj txiv, yog ua li cas zoo li koj coj txawv txawv lawm es no yog ua cas lawm? Ces kuv tseem hais rau nws tias ua cas? Ub, koj es no txhua txhua zaus es koj cev tes los xuas kuv, cev tes los kov kuv, es ua cas hmo no es koj yuav pw tib tug ntsiag to, ntsiag to li koj xwb no yog ua cas lawm na? Ces kuv tias ub, sab sab li. Hnub no kuv mus pem liaj ib hnub es kuv sab sab ces no kuv yuav pw tsaug zog lawm. Ces kuv tseem tsis kam nrog kuv poj niam pw thiab na, ces kuv poj niam hais rau kuv tias puas yog tias kuv muaj hluas nkauj lawm es kuv tsis qhia kuv poj niam xwb, los kuv yeej tsis lees hais tias yog thiab os. Ces lub sij hawm ntawd dhau los mus los kuv kuj tseem tau deev niam ntxawm no ob peb zaug thiab na, tab sis kuv poj niam los tsis paub, ho tus kwv los tsis paub. Ces txij ntua hnub ntawd los ces no kuv no niag niam ntxawm lub plab loj loj lawm na yom. Plab niag me nyuam loj loj lawm ces yus tsis zoo deev thiab no yus ntshe yus tsij yus rab niag noov mus los ntshe tswm tswm lawm thiab. Ces yus tus poj niam los nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb ces tseem zoo zoo aim tas zog thiab ces kuv cia li ua ib siab aim kuv poj niam lawm xwb. Ces kuv thiaj muab niag niam ntxawm no tso tseg na, tab sis mas thaum no ces kuv xav kom qhov uas kuv yuav tso tau tseg ces kuv yuav coj kuv poj niam wb mus nyob txawv lwm lub nroog no na yom. Los yog tias kuv poj niam wb tawm tsev no na, ces ua cas nyob rau xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho kam wb tawm tsev lawm thiab. Muaj ib lub niag qhoo kas lawv ho los pab cov niag no vov tsev rau peb na, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj kam na, nkawd thiaj kam rau kuv tawm tsev ces kuv poj niam wb thiaj tau tawm tsev lawm. Wb tawm tsev lawm ces niag niam ntxawm no mam li los yug nws tus me nyuam na. Nws los yug nws tus me nyuam ces ua cas tus me nyuam los cas thooj thooj kuv thiab, vim hais tias kuv muaj ib co niag roj ntsha nyob rau hauv thiab na. Ces niag me nyuam cas thooj thooj kuv mas niag kwv cas tias, Ub, koj niam, cas wb niag me nyuam no thooj thooj tij laug ne, tsis yog no peb yog ib tsob noob xwb es thiaj tau tus thooj thooj tij laug ho. Los kuv niag niam ntxawm ces yeej npog tuag nthi xwb thiab na yom, nws tias, Ub, cas tsis thooj na, nej twb yog ib co nyuag kwv tij xwb ces yeej yuav tsum thooj xwb mas yug tau lawm na. Tab sis mas yus ntsia niag me nyuam lawm ces yeej muaj tso tuaj thooj yus ces yus cas hlub hlub niag me nyuam lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd los dhau mus ces niam ntxawm thiab tus kwv nkawd los kuj yug me nyuam muaj ob peb tug lawm thiab. Ho kuv poj niam wb ces wb muaj tsib tug me nyuam lawm na, es twb dhau lub sij hawm los mus ntev ntev lawm thiab. Es yog li no, hnub no kuv thiaj li muab kuv txoj neej neeg yam ntuj qub qab coj los tham pub rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau mloog xwb. Es tsuas ua ib txoj kev qhia hais tias no, yog koj ua ib tug txiv neej nyob es kom koj txim txiaj me ntsis koj txhob coj li kuv. Kuv mas twb yog kuv no uas yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau tim tsev kho mob thiab ces yus xav hais tias tej niag khoom no yus twb pom pom lawm thiab. Es cia yus ua ib siab muab tso tseg, txhob cia kom yus tus kwv thiab yus tus niam ntxawm nkawd lub neej puas ces kuv thiaj ua ib siab tsum lawm na. Kuv thiaj ua ib siab tsum ces kuv mam sau siab hlo los hlub kuv poj niam nrog kuv poj niam nyob thiab kuv rau siab ntso kuv txoj hauj lwm xwb. Es yog li tus txiv tsev koj txoj neej neeg ces kuv muab tham muab piav coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem xa coj tuaj rau kuv yog tus tham thiab nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj tsev neeg no nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg no kuv kuj los ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nej tseem koom kuv txoj neej neeg thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib ntsib dua nyob rau lwm zaj nawb mog.